What's up, guys? It's Kayla, and welcome back to my channel for some more Brothers Conflict. We are nearing the end of Kana-nisama's route. After this, all that's left is the finale and the epilogue. Just a reminder, in the finale, you will be able to vote for who we're going to play next. Of course, we've already played Tsubaki-san, Masami-san, and now Kaname, but anyone else bar Watsuri, because I just really don't want to play him, routes. You can vote for anyone, and whoever gets the most votes, I will announce in the epilogue episode. But yeah, just stay tuned for the voting instructions in that episode. But coming back to this episode, I had quite the struggle filming this. I actually got through to Valentine's Day, and there was something that I needed to look up for an answer and a date. And when I went to go do that, I noticed that I was supposed to have unlocked a scene with Kaname on February 6th, I believe it was, and I had not unlocked that. So I realized that my family love meter was too high and we were not going to end up with Kaname in the end. So I needed to completely reboot up a new game, and I ended up following a guide point by point on a Japanese website to make sure that my family love didn't get too high by this point. And now it is a lot lower. I think it was almost to 50% last time, and now it's definitely below the threshold required for Kaname. So we should unlock that scene. And I am here to refilm from now to that scene, and probably through Valentine's Day, just depends how long it is. But there's also another scene before that that I did actually unlock that was kind of sad, but also a great character moment. So you're gonna get two CGs in this episode, and lots of Kaname love. So let's go ahead and get started. ああ、おはよう、妹ちゃん。動物園に行きたいです。了解。じゃあ行こうか。And here we are at the actual final date. Now that I've completely replayed through his route, I determined that this was the only one we hadn't seen yet. So, here it is. なんだか広場の方が騒がしいな。ねえ、妹ちゃん、あれって…え？あそこにいるのって、スバキさんとアススさん？何かの撮影をしてるみたいだね。そういえば、その前椿さんが次のロケは動物園なんだって言ってました。星座誌の特集かなんかで行くて。ああ、それでなんだ。どうしよう。We're going to retreat because we know Kaname is not about that family time at all. Kaname さん。ん？今聞いた後、こっそり戻ってあっちそばから回りませんか？え、撮影見ていかなくていいの？はい。てっきり見たいって言うかと思ったのに。気になりますけど、二人ともお仕事中だし、それにせっかくカヌメさんと動物園に来てるんだから、カヌメさんと一緒にいろいろ見て回りたいなって。あ、そんな可愛いこと言われたら俺キスしたくなるんだけど。ダメです。それは残念。でも妹ちゃんが俺と一緒にいたいって言ってくれてすごく嬉しかったよ。ありがとう。いいえ、そんな俺を言われるようなことじゃ。それじゃあそろそろ帰ろうか。Alright guys, say goodbye to dates with Kaname. All we have left are cutscenes. We've arrived at our first cutscene. Prepare yourself, guys, this one's a little sad. 小テストの結果、割とよく安心した。ユスケ君は報酬になっちゃったけど。さて、今日の夕食は何にしようかな？さらに時間をかけず。なんか伝えるように作れるものがいいよね。おい、妹ちゃん。カナメ。え、カナメさん、どうしたんですか、このところで。法事の帰りに少し檀家さんと話をしていたんだ。たまたまここの近所でね。駐車場まで行こうとしたら君の姿を見つけたんだ。せっかくだし乗っていかない？いいんですか？もちろんだよ。じゃあお願いします。うん、妹ちゃんとのドライブ久しぶりだね。 I love that their thing is going on drives. ドライブって家に帰りだけじゃないですか？まあまあ、そう冷たいことを言わないでよ。
さて、どうしよっか。家には帰らずに遊びに行っちゃってもいいんだけど。来ません。相変わらず釣れないな、妹ちゃんは。さっき右京さんから帰りが遅くなるって連絡があったんです。だから今日の夕食の準備は私がやらないと。じゃあ2人で飯でも食べに行こうか。カナミさん、私の話聞いてましたか？キョニーがいないんでしょ？それなら今日の夕飯は各自で済ませてって言っちゃえば。そんなに毎日肩肘張ることないと思うけど、たまには飯の準備くらいサボったっていいんじゃない？年末年始に家族行事が集中して、冬休みの間も結構忙しかったでしょ。ちょっとくらい妹ちゃんが休んだって誰も何も言わないと思うよ。もしかしてカナミさん、私が気遣ってくれているのかな。ね、どう？平気です。私の料理を食べてもらえるのは嬉しいですし、それにご飯はみんなで食べた方が美味しいじゃないですか。なんだ、妹ちゃんとデートできると思ったのにな。残念。こんな風に軽口を叩きながらも、カナミさんはさりげなくキーを配ってくれるんだよね。あ、キャー、ごめん、大丈夫だった？大丈夫です。カナミさんとっさに腕を伸ばして代わってくれたんだ。あ、よかった。でもカナミさんが運転中に急ブレーキをかけるのって珍しいな。どうしたんですか？うん、なんだろう、カナミさんのシーズンの先。あ、フロントグラスの数メートル先に何かそぼとわっているのが見えるよ。あれは子猫？路地だし、スピードも出してなかったから気づいたんだ。多分あそこで引かれたんだろうね。そんな。ちょっとごめん、ここで待ってて。え、カナミさん車から降りていっちゃった。どうしよう。 We're gonna follow him。 やっぱり気になる。カナミさんの追いかけよ。カナミさん。ああ、君も来たんだ。車の中で待っててくれてもよかったのに。その子どうするんですか？あまり人目につかないところへ連れて行ってちゃんと供養してあげたくてね。私も手伝います。手が汚れちゃうよ。無理しなくていい。無理なんてしてないです。汚れることなんてないです。妹ちゃん。うん、これでいいね。I really like the CG, even if it's a little sad. 二人で小さな穴を掘って、そこに子猫を埋めた。それからカナミさんは手を合わせて、しばらく目を閉じていた。ねえ。はい。生き物が死んだら、その心はどこへ行くと思う？え？いきなりそんなこと言われても、わからないよね。すみません。いいんだ。本当のところ誰にもよくわからないだろうから。うん。心がどこに行くかは宗教によって言うことが違うし、仏教でも宗派によって異なる。まあその中の何を信じるかは人それぞれだけど、俺の先輩僧侶がね、言ってた。死者の心は死者を思い出した者のそばにある。They keep throwing in things where it's like, okay, he's definitely a host and not a real monk. And then they'll throw in another thing where it's like, no, I think he's a legitimate Buddhist monk. So it's so confusing. 思い出したさ。うん。例えばね、今、俺が亡くなった父さんのことを思い出すとする。亡くなった父さん、カナミさんのみんなのお父さん。そうすると、父さんの心が俺のそばにやってきて、俺の行いを見ていく。だから悪いことをするとすぐバレるんだぜって、よく先輩にそう言われたんだ。俺だけじゃない、兄弟の誰かが、あるいは母さんが父さんのことを思い出したら父さんの心はそこへ行くってこと。ああ、でもそしたらこの子猫は
多分野良猫で人知れず死んでしまって。うん、だからせめて俺が思い出してあげたい。誰にも思い出してもらえないのは悲しすぎるからね。カノミさん、子猫にとってこの世はいいものではなかったかもしれない。でも俺が君の尻を追いかけてジタバタするようなところを見て、少しでも楽しい気分になってくれるといいなって思う。普段は見せない仲良く笑顔を浮かべるカノミさんに、なんだか胸の負荷がギュッとした。あの、私もん、この子のことを思い出していいですか、カノミさんと一緒に。妹ちゃん、カノミさんのそばにしゃがんで手を合わせた。この子の死を悼んで、そしてカノミさんと一緒に供養したこの子のことをちゃんと覚えてよ。ごめん、時間を取らせちゃったね。いいえ。手も汚れちゃったな、泥だらけだ。カノミさんの手が私の手を包み込んだ。でも俺は君のこの手がとても綺麗だと思う。え？一緒に供養してくれてありがとう。子猫のことはもちろんだけど、今日の君の行いも俺は忘れない。すごく素敵だったよ、カノミさん。さ、そろそろ行こうか。帰ったら夕飯の準備手伝うよ。ねえ、どうしたんですか？珍しいですね。だって教人がいないんじゃ大変だろ。いくら君が慣れてると言ってもさ。カノミさんって優しいし面白いな。それってつまりキッチンで妹ちゃんのエプロン姿を独り占めってことだし。全権撤回、ただのエロ坊主でした。That's funny. I remember her saying this exact same phrase. Like, I take back just what I said. I think in the first cutscene we ever got with Kaname. I'll put it in if I can find it. あれ、何そんな大きなため息ついて。あ、なんだったら新婚さんごっこでも。しません。でもこの風にいろいろなKaname さんの知っていけるのはなんだか少し嬉しいなんてね。That was a great character moment for them. Love it. I can't wait to see the scene I haven't seen yet in February. Quite a bit to skip through until then. 男の部屋に女の子が泊まるってことの意味だよ。ちゃんとそれ相応の覚悟があって言ってるのかってこと。今度寝つけなくなった時も必ず俺のところに来るって約束してくれる？はい、約束します。そう。いい返事だね。でも忘れないで、俺はちゃんと忠告したってこと。さ、おいで。お邪魔します。うん、いらっしゃい。どうする？俺これからシャワー使うけど一緒に使う？は？もう自分の部屋で遊びてきたので私は結構です。なんだ、準備万端だね。何の話ですか、もう。だって自ら泊まりに来てくれるなんて、ついにそういう時が来たのかなって。そういう時？まったまた、とぼけないでよ妹ちゃん。とぼけてないです。それに何も来てません。そうなの？そうです。なんだ、ちょっとだけ期待してたのに残念。もうどこまで本気なんだろうこの人。じゃあシャワー浴びてくるから待ってて。はい。先に寝ちゃダメだよ。わかりました。カノミさん戻って車で慣れしてよ。ホンダなんとか見るのは気が引けるし。わあ、いけない、寝ちゃダメって言われたのに。なんだか眠く、なんだろう、髪を振られているの。先に寝るなって言ったのに。I'm so excited. I can't wait to see what the CG will be. カノミさん、なんだか気持ちいい。笑ってるのかな。あ、違う。私、頭を寝てられてるんだ。おい、妹ちゃん。
とっても可愛い寝顔だけど、もしかして俺の理性を試してる？え？でもさ、いくらなんでも無防備すぎるよ。俺、我慢するのは性に合わないんだよね。I love this. カナミさん。あれ、起きちゃったの？これからがいいところだったのに。いや。あ、ここ、首筋、いい匂い。本当にシャワーを浴びてきてくれたんだね。Oh my god! This is the best CG we've ever gotten! Yes! 完璧。カナミさん。俺、君の首筋がすごく好きなんだよね。ダメ、カナミさん。そのところは。大丈夫。あとはつけたりしないから。舐めるだけ。ね、いつも髪をアップにしているでしょ。襟足から首筋にかけて真っ白で細くってすごく綺麗で、でもさ、毎日毎日そんなものが目に飛び込んできたらやばいって、おかしくなるかと思ってた。こんな至近距離で喋れないで。ずっとね、ここにキスしたかったんだ。ずっとね。ダメ。ね、気持ちいい ？Oh my god, this is so crazy. そんなの恥ずかしくて言えるわけ。寝ててもいいよ。もっと気持ちよくしてあげるから。ね、なりません。こんな状況で。だよね。君の心臓すごくドキドキしてるね。大丈夫だよ。俺も君にドキドキしてるから。わかるでしょう。わかんないです。嘘。ほら、君が欲しくて熱くなってるの。わかるよな。わかんない。カナミさん、知らないふりなんかさせないよ。子供じゃないんだから。お願い、離して。さっきからずっと首筋にカナミさんの唇の感触がある。もう緊張しすぎてどうにかなりそうな。いや、やめてください。カナミさん、兄弟でダメです。ダメ？ダメです。わかったよ。嫌がる妹を無理やりってっていうのは趣味じゃないからね。でも今はまだ兄弟だけど、明日にはそうじゃないかもしれない。またそのこと言って、それどういう意味なんですか？言葉通りの意味だよ。ちなみに俺は、嫌がる恋人を無理やりっていうのは結構そそられるかも。ああ、もちろん愛がないとダメだけどね。冗談だよ。じゃあ仕方ないから、そろそろ寝ようか。興奮しちゃってすぐには眠れないかもしれないけどね。もうおやすみ、妹ちゃん。おやすみなさい。おはよう。 Dang, that was crazy. I wonder if the morning scene's gonna be different. おはようございます。わ、なんか思いっきり目をそらしちゃった。でも昨晩のことを思い出したら、ちゃんとカナミさんの顔見られないよ。I think this is different. なんでそんな風に警戒してるのかな。ちゃんと我慢したでしょ、俺。警戒なんて。あれ、それとも照れただけ？首筋に当たった唇と舌の感触、思い出した？カナミさん、なんだか顔が赤いけど大丈夫？誰のせいだと思ってるんですか？俺？そう言って笑おう。カナミさんの本気で怒れない私もダメなんだろうけど、もうカナミさんはどこまで本気なんだろう。 OK, that was some interesting developments.
So I think I'm going to go ahead and leave this episode here. I hope you guys really enjoyed it. We will do Valentine's Day, White Day, and the final cutscene for the finale in the finale episode coming up next time. Thank you guys so much for watching, and I hope you guys are already starting to think about who you'll vote for next. Talk to you soon. Bye! Welcome to Evermore. Did you miss me? Why me? All right. I know you can rock these meetings. Hurry up. This stick in the mud isn't going to wait forever. I'm not opposed to that.